Ujaha renungan harian di hita sian buku pajonok habu matu debata sadarion hari Selasa 3 November 2020. Yesaya 30 ayat onom. Mula mahamu ale anak ni Israel tu ibana na tinudal muna situtu nasai laon. Mula tu debata. Sada hataridaan ni holong ni roha ni debata tu jolma iman na somarna loja ibana majauhon hamumula ni jolmai tu madikon dalanna. Tu dosdo songon padohan ni akana tua-tua dang marna loja aek paihutihut rura. Parlabas ni roha do debata jala lambat tarimas huhut parasi roha gudang. Dang dibalos tu hita hobar tu hajahatotta. Aut sura dibalos son ibana hobar tu dosa dohot hajahaton ni jolmai. Totu dang adong jolmai nasahat tu hasonangan nama noktong. Hataridaan ni holong ni roha ni debata tu bangso Israel di bagasan ayat sadarion. Ima jauh-jauh ni debata asa mulak bangsoi naung sanga manudalhon debata sadiri. Ditudalhon nasida do debata marhiti ragam ni pangalahon na jahat. Isarani ketidakadilan, panggosa-gosaon, sisip, dohot akana asing. Alani i gabe dihagigihon debata ma akapelian nasida. Rodi sude parari rayaon nasida.
pangalahona sidai pola dipahobar tu jonggi marhite namandok. Ditadda jonggi do napuna ibana. Jala diboto halode panggagatan binahen ni tuanna. Alayang go Israel dang tumada au jala dang marroha wangsokku. Matsai tajong do pisang-pisangi pola digombarhon pabua naunggabe ditoruni jonggi kualitas ni ngolu ni halak Israel. Sian sudut kualitas nasongoni nungahira tumagon mamiaro jonggi sian namarmahani halak Israel. Alai dang songoni yanggo dirohani debata. Di ayat sadarion pola dosongonna elik hatani panurirang Jesaya madok. Mulak mahamu ale anak ni Israel tu ibana na tinudal homuna situtu nasai laon. Disuruh debata panurirang na si Jesaya pasahat tonjou-joui. Sasitong na dada apala narikot di debatai. Alai narikot di bangso na hinaholongan na iroi asa mangolu nasida. Lausongoni do sahat tutikion manok tong do jou-jou ni debata tu jolmai asa mangolu di bagasan hasatiaon tu debata. Molo pesipata talpe pangalahot tai tu bagasan dosa di jou do hita manudal honi asa mangolu hita rap dohot ibana napuna hita. Molo tung torop do pejolma di hasiangan nona so olo porsea tu debata marhite Jesus si paluai totu gabe ulaota mai pasahat tonjou-jou ni debata tu portilion. Masih tangyangan jala masih tu paham maakana porsea patuluson pajouon ni debata tu saluhut jolma asalam gadda bilangan ni akana porsea. Totu ido sada si hubasan ni huriata HKBP molo di bagasan taonon tapahot orientasi ni pakubasiota gawe tahun sending. Anggiat lamar gurasa pakkorhon barita nauli patupahon pajouon tu bagasan huriai suang songoni nang tubalian ni huriai. Amin. Marede mamusehita sian nomor 173.
Horas madihita saluhutna Tuhan Yesus mandongali mamasumasu dohot pangaramoti hita. Horas, horas, horas.